Арҭ амшқәа зегьы ҳара ҳмузеи ашҟа имҩахыҵуеит ирацәаны, аиҳарак ашкол хәыҷқәа. Ҳара араҟа иҳамоуп март 15, 16 иазкны, еиҿкааны иҳамоуп. Абас еиԥш ишыжәбо абра ацәыргақәҵа, афотоцәыргақәҵа, иҭахаз 222-ҩык рыхьӡқәа зҳәо, рыжәлақәа раԥхьӡқәа зну ашьшьыҭқәа абас иқәыргыланы иҳамоуп. Ҳара есышықәсагьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҟаҳҵоит, аха сынтәа инарҭбааны 30 шықәса ҵуеит ҳара ҳажәлар абри аҩыза ахлымӡаах рхыргеижьҭеи, марттәи ажәылара инадҳәаланы, ҳара инеиҵыхны абас еиԥш ацәыргақәҵа ҟаҵаны, абри амш агәалашәаратә мшы мҩаԥаагоит. Ҳара ҳгәалашәаратә мшы ашҟа иааԥхьо, раԥхьа иргыланы марттәи ажәылара иалахәу аибашьцәа, амедеиҳәшьцәа, егьи иара ус аибашьцәа, аибашьра зхы згаз ҳаҷкәынцәа, ашкол хәыҷқәа, ақыҭа ауааԥсыра. Марттәи ажәылара рҿы Ешыра Афонтәи абаталион алахәын. Ҳара ҳқыҭаҿы ааҩык аҷкәынцәа ҭахеит. 13 шықәса рыԥсыбаҩ ҳамаӡамкәаны иҟан хҩык, Сквериа, Аведиан, Лагәлаа. 13 шықәса рышьҭахь убарҭ рыԥсыбаҩқәа рыԥшааит. Иахьа уажәраанӡа иԥсыбаҩ ҳамаӡам Аҩӡба ҷкәын. Иахьатәи амш азыҳәаны иааԥхьоуп аҭаацәагьы, аха ушьҭа нас арҭ амшқәа зегьы иахьынаиааиқәаз зегьы зхәыҷык аҟара ргәамбзиара рыхьӡеит, ршьақәыӷәӷәара ҳаракхеит азыҳәаны аҭамзаара шьҭарҵеит, иахьзымааиуа аӡәык-ҩыџьак, аха иааиуеит, иааиуагьы ҟалоит, ҳарзыԥшуп, насгьы иара аибашьра иалахәыз иахьа аҿар араҟа ирацәоуп, ишыжәбо еиԥш, ашкол хәыҷқәа, хықәкыла дара иалахәыз ааԥхьоуп, ажәагьы рымоуп, реибашьратә мҩагьы рзеиҭарҳәап ҳәа сгәы иаанагоит аҿар. Анацәа, аибашьцәа гәыԥшәмақәа, амедеиҳәшьцәа, ақыҭа ауааԥсыра, аҿар. Иахьа Ешыра ақыҭа аҭоурых дуӡӡа змоу ақыҭаҿы марттәи ажәылара 30 шықәса ахыҵра абраҟа иазгәаҳҭоит. Иахьа еиқәшәаз абри иахьатәи амш 30 шықәса ахыҵра аиааира зегьы ишәыдысныҳәалоит. Ара агәыхьи агәырӷьареи еицуп. Абра итәоуп анацәа, зыҷкәынцәа, зхы-зыԥсы, зыԥсадгьыл аиқәызҵаз, рҿаԥхьа зхы рхәо. Афонно-Ешырский абаталион аибашьра зегь ҳа ҳаиааит ҳҳәаӡом, аха ҳнапаҿы адҵа иҳамаз, адҵақәа иҳадыз, Владислав Григорьевич ихьӡ зхыз абаталион џьара хьаҵрак ҟамҵакәа, иахьабалакгьы абарҭ ажәылақәа рҿы ҳадҵақәа иҳадыз исахәҭаз еиԥш инаҳагӡеит. Аҷкәынцәа рацәаны иҳацәҭахеит. 175-ҩык рҿынӡа аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, Афонно-Ешырский абаталион. Ҳбаталион аҿынтә аӡәы аплен дақәымшәеит, аӡә ихәны иҟаз дкажьны имцаӡеит. Избан акәзар, убасҟак аидгылара ыҟан, убасҟак агәыблыра рыман аҷкәынцәа, рыԥсадгьыли руаажәлари рзы изгәыбылуаз, ахаҵара дуӡӡақәа злаз, убас иҳаман акомандирцәа, Рафик Цкәуа иԥсы сакәыхшоуп. Тамбиа Лерик, Тарба Фазлы Микәыҷ-иԥа, абас ирацәаны ҳаԥхьа игылаз ахацәа, урҭ урывагыланы хьаҵра ҟалашьа амаӡамызт. Иҳалшоз зегьы Аԥсны азы ҳаҷкәынцәа, абра дтәоуп ан ԥшьҩык аҷкәынцәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Убас Родион Џьынџьолиа аибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара далҵит, ҩыџьа иҷкәынцәа ицны деибашьуан. Аӡәы Цигуровка дҭахеит, аҩбатәи Каман, раԥхьатәи аиааира ахьыҟалаз Каман, Гумстински абри аибашьрақәа, аидысларақәа иҟаз, раԥхьаӡатәи аиааира ануа иҟалеит. Убра иҷкәын ҳиҳәеит, уара умцан, заҵәуп, уаб дцоит, уара уаагыл, мамоу, имуӡеит, убра иҷкәын дҭахеит. Иҷкәын дҭахаанӡа иашьа иҷкәын дҭаххьан, анышә деиҭеит. Дҩага анышә даҭан, Родион еиҭа длыбаан дҳавагылт. Иҷкәын адырҩаҽны дҭахеит, убригьы адырҩаҽны дганы анышә даҭаны, еиҭа длеины дҳавагылт. Изхысҳәаауа, абас ахацәа, гәык-ԥсыкала зыԥсадгьыл зҭахыз, зыуаажәлар зҭахыз, хьаҵра ҟазымҵаз, ингәырынӡа инеины абри аиааира еиқәзырхаз ахацәа абра итәоу, афырхацәа, сшәыкәыхшоуп. Шәыԥсадгьыл шәагымзааит, шәуаажәлар шәрыгымзааит. Ҳара иҟаҳҵаз, зыҟаҳҵаз зегь ҳхазоуп, ҳаԥсадгьыл азоуп. Иахьа игылоу аҿар, абри еилкааны аԥхьаҟа агылара агашьа шәақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Ԥсадгьылуп ԥсҭазаарас ҳәа иҟоу Владислав Григорьевич иҳәон. Владислав Григорьевич абри иааԥсара иԥхасҭаҳамтәу Анцәа иҟаиҵааит. Абасҟак аџьабаа баны, абасҟак ашьа каҭәаны, абри иахьа иҳамоу аиааира анҳзеиқәмырха, убасҟаноуп аԥсра иҭаԥсра. Абри еиқәҳархо, аԥсуа ҩыди димоу Аԥсынра Анцәа иҟаиҵааит. Шәагымзааит Аԥсынра, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Лиола Тәанԥҳа лажәеинраала «Март, сыԥсаанӡа сызшьыз». Март, са схьаа, Март, са сгәала, Март, инымҵәаӡо сгәырҩа, сҵеицәа иӡхыҵыз, зышьҭа сцәыӡыз аҵх, уҭынчрала ихҩа. Гәымсҭа хықәан са сырнықәуан, диҳәон ан рыцҳа анцәа, ҿаҭахь лықәын, ҿаҭахь лықәын, лассы илбозар ҳәа лԥацәа. Март ахызаҵә, Март аԥсызаҵә, Март ибжазтәыз слахьынҵа. Амла аԥымкәа, ахьҭа аԥымкәа, рычча зныжьны аҟәара, ицон рҽеиҩшан, Гәымсҭа анаҩсан, сҵеицәа аиаша зықәԥара. Март хәарчаруан, Март мақаруан, џьаҳанымын изеиԥшыз. Март ахызаҵә, Март аԥсызаҵә, Март! Сыԥсаанӡа сызшьыз. Ҳаҳәшьцәа, ҳаҭыр зқәу ҳанацәа, зегь раԥхьа шәҿаԥхьа схырхәоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Арҭ рҩызцәа аҵеицәа ааӡаны, Аԥсны ахақәиҭра зырхы ақәҵаны, ҳхы ҳақәиҭны адәы ҳақәызҵаз шәыҷкәынцәа рҿаԥхьа шәҿаԥхьа схырхәоит. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа уажәраанӡа ҳгәы камыжьӡакәаны шәҳавагыланы, ҳаҷкәынцәа ҭахеит, шәара адәы шәзықәиҭ ҳәа аҽҳәныҳәа ҳамҭаӡакәаны, ҳгәы рӷәӷәаны, жәеихырқәа еибыҭаны шәахьынӡаҳзааиуа. Ҳара еилаҳкааит убри. Ҳара ҳашьцәа ршьа ари адгьыл аҿы ахаан иқәбараны иҟаӡам. Уи афҩы ҳнапгьы иамҵраны иҟаӡам ҳашьцәа ршьа иаҳкыз. Рыԥсы сакәыхшоуп. Ҳаннеиуазаалакгьы, шәааи, бзиала шәаабеит, ишәзынҳажьыз Аԥсны пату ақәҵаны имҩаԥажәгеит ҳәа рҳәаратәы убас ахымҩаԥгашьа ҳақәшәааит. Аҿар шәышҟа схы нарханы исҳәоит, ҳашәмырԥхашьан абар. Изакәызаалакгьы, акаҿы иакәым шәшьапы анеихажәгозаалакгьы, зны шәрызхәыц иҭахаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, нас шәрызхәыц урҭ ранацәа иахьа зылахь еиҵыхны хахь имԥшо, нас шәааҳазхәыц ҳаргьы. Ҳара еснагь ҳаԥсқәа ҭаӡым, аамҭа цоит, ҳақәрақәа цоит, ара ижәбоит, Витиа, иҳәшьа дикәыхшоуп, дцәажәеит, аха иԥсы иманы ддәылҵит. Ара ицәгьоуп еснагь аиҭаҳәара. Иаҳа-иаҳа аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа ҳгәыблыра, иаҳа ҳгәы ԥшқахо иалагоит, ҳгәаҵа ҵәахоит. Избанзар, ихиашақәам ҳбоит. Ҳаҷкәынцәа ршьакаҭәара пату зақәрымҵақәозгьы ҳбоит. Аха иақәызҵо рацәаӡоуп, срыкәыхшоуп, сашьцәа, сшәыкәыхшоуп. Абри адунеи аҿы ржәҩахыр еибыҭаны, уара узжәлада, уара уабаанага, уара ақыҭа уабатәиу ҳәа димҵааӡакәан акәын ҳаҷкәынцәа аӡәи-аӡәи ржәҩахыр еибыҭаны абри Аԥсны хәыҷы зҭадырцәыз. Иахьатәи ҳус ҳара ҳзы иҳадыз адҵа наҳгӡеит. Ҳадҵа ҳамԥхашьакәа инаҳгӡеит, ҳаҷкәынцәагьы рхы ақәырҵеит, ҳаӡӷабцәагьы рхы ақәырҵеит, анацәагьы рылахь акасы ҭаршәны иҟарҵеит. Аха иаанхаз аҿар сшәыкәыхшоуп, апоколение, абри аҿар игылоу, ҳашәмырԥхашьан. Лассы-лассы ишәгәалашәыршәала, лассы-лассы анышәынҭрақәа рҿы шәнеила, лассы-лассы абра абаҟақәа рҿы шәнеила, ашәҭшьыҵәра шәзышьҭымҵыргьы, ҩажәак шәыԥсаҭа бзиахааит ҳәа шәнадгыланы ишәҳәала. Ари аӡәгьы дамарԥхашьаӡацт агәалашәара шыҟоу. Иахьанахыс абзиарақәа ҟалааит, Аԥсны аԥсабара ҟамлааит. Марттәи ажәылара азыҳәан ара, нас, иуҳәаша рацәоуп, ари сара Ешыра агәыԥ санақәшәоз, усҟан аротагьы ыҟаӡамызт, авзвод ҳәагьы ыҟаӡамызт, абаталион ҳәагьы ыҟаӡамызт. Саргьы аибашьра аналага аԥхьатәи аҽны сзымааиӡеит ара. Зуха атанкқәа абра Кәтыжьха иҭалаз, ауха саргьы ашәарыцага шәақь сыманы абра сахьааиз, Ешыраа ргәыԥ саарылашәан, Шьацқәарааи Гәандрааи ргәыԥ саарылашәан, убри инаркны аибашьра дуӡӡа даргьы саргьы ҳаицны еицаҳхаҳгеит. Арҭ аҷкәынцәа, Ешыраа рыҷкәынцәа, сара уажәы Ешыратәи иахьа ари ажәылара, марттәи ажәылара Ешыраа рымацара ракәӡам иҟаз, ари Аԥсны зегьы ара, Очамчыра араион Аԥсны зегьы ара иалахәымыз ыҟаӡамызт, аха дара са сызцыз агәыԥ Ешыраа рыҷкәынцәа, арҭ рызегь аӡәаӡәала рыхьӡи рыжәлеи ҳәаны, дус шыҟаз аҳәара салагар, ара аамҭа даара ирацәаӡаны иагоит, даара ирацәаӡаны иагоит. Арҭ Ешыраа рыҷкәынцәа, ҳара егьирахь хәыҷык инаскьаганы иҟоу ҳаҵкьысгьы даҽа хьыԥша ӷәӷәак рыман, дара усҟан хьыԥша ӷәӷәак рыман, 97-тәи ашықәс азыҳәан аҳәынҭқар аҷҷаҳәа ишеиламгоз анаҳбоз, Владислав Григори-иԥа ҳхада ду, Ешыра ақыҭа иалҵыз, депутатс даныҟаз, уаантәи ара данаа, Аԥсныҟа данаа, абрахь, абра усура даналага, абра раԥхьа, зегьы ижәдыруеит, ақырҭқәагьы Мхитбиони ҳәа еиҿкааны ирыман аԥсуаа, Абхазская гвардиа ҳәа ианеиҿыркаа, Ешыраа рыҷкәынцәа раҟара убри агвардиа иалаз ыҟамзар ҟаларын, избан акәзар, ахьыԥша аҟан рганаҿы. Ара дара ртәы иакәын амҩа иқәызҵоз, дара ргәыла иакәын, дара ршьа иакәын. Владислав Григори-иԥа ҳара наҟ хәыҷык инаскьаганы инхо ҳаҵкьысгьы еиҳа дырзааигәан. Убыс аҭагылазаашьагьы ыҟан, ишәгәалашәозар, иаргьы ашәарҭа дҭагылан, аибашьра иаламгаӡацызт, аха иаргьы ашәарҭа дҭагылан, аҷкәынцәа, Ҭенгиз рыцҳа Малиа иԥсы сакәыхшоуп, аибашьра аамышьҭахь ахәрагьы иман дыԥсит, абри Ҭенгиз иоума, егьи рызегьы аҷкәынцәа рҽеидкыланы, шьоукы агәазера итәан, рабџьар кны, Абхазская гвардиа, шьоукы Владислав ара икәша-мыкәша ҳаҟазароуп, даҳшьлароуп ҳәа Владислав абра дырхьчон аҩны, абри аҩыза ыҟан. Абри зегьы зхазгахьаз, аибашьра ҟалаанӡа абасҟак аӡыржәра змаз аҷкәынцәа, саргьы убра срықәшәеит, сара уи аԥсҭазаара сҳазшаз ҭабуп иасҳәоит, абри Ешыраа ргәыԥ сахьақәшәаз. Кәтыжьха ақырҭқәа анҭал, ауха Кәтыжьха ааныркылт, ижәдыруа, иҭыҵ имсаӡеит, адырҩаҽны апозициақәа ктәын, ҩадала, ладала иаакәыршаны апозициақәа ктәын, шьоук халон, инкылԥш-аакылԥшны илалбааны ицон, аха шьоук аангыларакәын, шьоук тәаракәын. Ара усҟан агәыԥ ыҟан, Шьацқәареи Гәандрааи рыла, рыҷкәынцәа рыла еиҿкааз агәыԥ, Славик Зиа-иԥа даԥхьагыланы, Асмыр, усҟан дара ирылдыршеит 16 ацыра автоматқәа рыԥшаара рылашны, урҭ 16 цыра рыманы, абра ахықә аҿы, абра Кәтыжьха абри ацкәуаа рнышәынҭрақәа ахьыҟоу, абри ахықә аанкыланы иҟан саргьы убра санықәшәоз. Абри шьоук лыбаауа, шьоук халон, нас ацәажәара ҟалеит, уара, ара арҭ ақырҭқәа ари аанкыланы иҟоуп, аха ара апозициа ҟаҵатәуп, шьоукы абџьар кны еитәазароуп, шьоукы ахәы харгылароуп, шьоукы абас ҟарҵароуп ҳәа, абас ацәажәарақәа аныҟала, ҷкәына хәыҷык, Ихы-иҽеишәа имаасзар ҟаларын, уахы иҟоуп, ҷкәына хәыҷык 23, 24 шықәса зхыҵуаз, авоенный форма ишәҵаны, алдеиуеит дыҩуан, абри зегьы абас еиҿаҳкаароуп ҳәа абри ҳанихәаԥш, ҷкәына хәыҷык. Абри дызусҭада абас, абри авоенный ганахьала зегьы здыруа, абра ҳаиҿызкаауа дызусҭада, ара уааи уара, узжәлада, иужәла, иухьӡи ааизҵааит. Сыџьниоуп, иҳәеит, Џьниа ҷкәыноуп, иҳәеит. Игор ара дтәоуп, Женя. Урыстәыла арра дыҟан, офицерын, военный часть аҿы дыҟан, кәамаҵамақәа идыруан. Ари, иҳәеит, ара линиа фронта ҳкыроуп, иҳәеит, шьоук лыбаҟа, шьоук хәнот, иҳәеит, асписок ҟаҳҵароуп, иаангыло шәаангылоит, иҳәеит, нас шьоук ҳафатә хәныргароуп, егьи ҳан абри ала агәыԥ ҳәа иааиҿаҳкаан, асиа ҟаҳҵеит, асиа, Шьасқәара Гәандраа рыҷкәынцәа асиа ҟаҵаны, абри зегьы абас алиниа фронта ҳәа иааҟаҵаны, абасҟак уара инаҳзеитәу ҳәа, уара командирс уҳамазаат, уара укомандируп, ҳара абра ҳудгылоуп, ҳа ҳаиҳабцәан, сара 30 шықәса схыҵуан, иара 23 шықәса ихыҵуан, сара ҭаҳмада аасхысԥхьаӡон усҟан, иара иаасҭа. Абас абри алиниа фронт аанкыланы аҷкәынцәа дҳадыргыланы абна ҳнатәеит, убри инаркны, убри инаркны, нас иҟалеит аформированиақәа, абаталионқәа, Вова Ежәа иԥсы сакәшоуп. Вова командир баталиона ҳәа дыҟан, Вова ахәра иоут, ахәра аниоу Рафик Скәыуа, иԥсы сакәшоуп, Шьроматәи ажәылараан ахәра иоут, Рафик Скәыра командир баталионас абас дҳаман аибашьра зегьы, абас ҳазегьы ҳҽеидкылан аӡәк еиԥш. Марттәи ажәылара сара лымкаала ҷыдала салацәажәаргьы сҭахӡам, ажәыларақәа рызегьы жәыларан, марттәи, актәи, февральтәи, ианвартәи ажәылара ыҟан, абжьааԥны аамҭа бзиа аныҟаз, Ешыра ақыҭа амшын аҟәарех аду уи аҩыза асы амус ҟаларын убасҟан, ианвар азыҳәан абрас иауз, иахааны ижәдыруеит аибашьцәа, ацҳа ацҟа лзымни убас асгьы ишьҭан, асы иашьеи, ана аҳәынҵәи зегьы аминақәа ԥжәози еиларшьыхаан абас. Абри зегьы аҷкәынцәа срыкәшоуп, рыԥсы сакәшоуп, иҳаварчааит, даара ирацәаӡаны, ара хаҭа-хаҭала рызегьы бжьаҳәара салагар, Ираклий рыцҳа, иԥсы сакәшоуп, Ираклий, уарҳал кнаҳан, Игор ара дтәоуп, Женя, 16 март 17 азыҳәан ҳгьежьны ҳанаауаз, убыс амацәаз ҳҭарцалт, 200-ҩык, ҳара иаҳтәыз, ҳротеи ҳбаталиони итәызи итәымзи, 200-ҩык аҟынӡа џьара ҳаизҭарцалт. Абџьар зкымыз рацәан аҿар, видимо, нас сгәы иаанаго, уахь ҳцар, усгьы Аҟәа ахақәиҭтә ҳцар, бџьарқәак шьҭаҳхып ҳәа ргәы иаанагозаарын, ахәаша, ашәаҳәаҩ аҷкәын, агитара зырҳәоз Ешыратәи аҷкәын, Тимур Бигәаа, хәҩык-фҩык шәисуп, ара аҷкәын шәиқәла шәисуп, гречка мҩаду ҳаангылозар, ауха сааҭк 6 рзыҳәан, абарҭ аҷкәынцәа, аддаҳәа аҷкәынцәа ҳадхалон, аӡәгьы бџьар икзымшәа шәабацо? Нас шәеишәшьыр абџьар ҳа иҳамкуа, иҳәеит. Иара убраҵәҟьа ахы иқәшәеит, Тимур Бигәаа ахы иқәшәеит, иара ԥҳа кылҵҟьаны нас ицеит. Уашьҭахьтәи ҳаргьы ҿыцгак ҳауан, анҭ иҩызцәа абџьар зкымыз шәҩыза дшәыманы шәгьежьы дзышәырҳәан, уашьҭахьтәи дыргеит. Убри аамышьҭахь иара еиҭа иҽыхәшәтәны, еиҭа иҽыхәшәтәны, еиҭа дааны иԥсадгьыл ихы ақәижьит Тимур. Ари хашҭра зқәым абарҭ аҷкәынцәа рыԥсы сақәшәоит. Батак Еизба. Дызшьуа дызнабаҭахоз, Баҭал Еизба, Леван иҷкәын, дызшьуа дызнабаҭахоз, рҩыџьагьы Урыстәыла ар иҟан, аклиатва ҟаҵаны, ҳара ҳԥсадгьыл шаҳхьчо ҳәа аурыс аклиатва иҭаны, ар иҟаз уа дезертирс иҟалеит, избан акәзар Аԥсынра аибашьра ҟалеит ҳанраҳа, ибналан иааит, рҩыџьагьы хаз-хазы ибналан иааит, иззымдыруа шәыҟазар ҟалап. Руаӡәы Ԥсоу данааи, аурысқәа рҿы данааи, Гагра аԥсуаа иргахьеит, ақырҭқәа иргахьеит Гагра, Гагра уҭамлан, уркуеит ҳәа иарҳәеит Баҭал Еизба. Урҭ са сшьацәыргӡом, шәара соуп, сасцәа избап, иҳәан, аӡәы днырны, аҟәарац дшаваз, уахынла анышә аҟәарац дшаваз, Пицунда аԥсуа аҳәшьа дааит. Егьи Патак ахәаша аҷкәынцәа даарықәшәан, џьара ҟәыршьқәак змаз вертолиотк зкыртәы иҟаз шьоукы даарықәшәан, авертолиот нанят ҟаҵаны, Красные Полянанӡа авертолиот итәаны, нас уа дҳалахысны иааит. Абра ҳақәшәеит аҭагылазаашьа, ҳақәшәт, марттәи ажәылара азыҳәан аҭагылазаашьа ҳақәшәт, Игор Џьениа ахәра имоуп. Сара акомиссар сыҟан, нас шьҭа акомандаҟаҵара схы иадысҵеит. Ахәцәа ҳамоуп. Урысшәала ҿысҭуеит, пять человек добровольцы остаются со мной для прикрытия, егьырҭ шәызегьы ахәцәа шәыманы шәца ҳәа ҿысҭуеит. Сызхалагьы абас снаԥшы-ааԥшуеит иаангыларыда ҳәа. Уи 35 шықәса зхыҵуазгьы даан, Уа 40 шықәса зхыҵуазгьы дыҟан, уа 45 шықәса зхыҵуазгьы ыҟан. Абас дыԥсызар, абарҭ иаангылоз рыҟны Патакагьы абас ганашәа дахьиаз дымҵасыӡит, даангылт. Шәқьери Ираклиа, ахәаша, Гегешкири Бесик иԥсы ҭоуп иахьа, агәамбзиара имоуп. Сашка Еизба, Харабедиа Гиви, абарҭ аҷкәынцәа иаангылоз,